Chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlainai. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni kirima khorang. Nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuksong. Nini takhukni langma arima ta pokdi, nwng khe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi, takhuk bukhuksong. Kaisa susuk imang chini, abono paithak chini, abo choba chwng jotoni. Tiprasa wngma bai tini twi kwlaio chini khani, kaisa imang chwng jotoni. Greater Tipraland. Propose separate Greater Tipraland dabino twi, mo dabino central government ni thani, central ni thani bini khunju o rohornani bagwi tei waisa chwng 30 tarik September 12 ghonta ni ADC area bandh khaimani pore chwng mass gathering propose khai tonglaio, aboni preparation nainani chwng tini oro phailaio. Chini prostuti committee ni tei adong song, aro ex minister Mebar Kumar Jamatia, Mandai assembly ni chini MLA ji Swapna Debbarma, chini khoroksa warrior Sukaram Debbarma, tei kubuni borok bo tongo. Chwng ekdom ready. Oro 14 tarik October Tripura hasteni. Jodio chwng salaikha mo ganani Simna, Mohanpur, Mandai, Takarjala, Majlispur, Khoyalpur, Teliamura, Ramchandraghat, Asrambari gana gani borok phainai, kintu hachalni borok bo phainai. Jaga to wnglak no, haiphano jehetu chwng propose khaikha ba, oro wngkha kaisa kaham no gathering wngnai, ang kok kwcharnai, phaidi hasteni jotto chini takhuk kaham bukhuk kaham song, chini thinangni, thinango Tiprasarok separate state maya satai thangmaliya, jesa khe bono, bono chwng central government ni yakni tikhlai ma tubunai, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi jotono pale pale khai, dole dole khai 14 tarik October o join khailaiwi oro mass gathering o phaiwi successful khai tisadi hinwi ang jotono kobok, hambai. Belai hambai, chwng chini Tipra Motha ni wngwi. Chini oro chini chairman tongo, tei chini oro adong rok tongo. Chwng preparation cholai tongo, chini stage tangwi tongo oro. Khumulwng ni syndicate ground o. Phainai 14 tarik October o kaisa kotorma lukuthum panda wngnai. Obo chini belai kheno chini kaisa historical event omo hai wngnai. Chwng joto sai mano chini thangnai 30 tarikh o chwng khlaikha chini Tripura ADC area bandh. Haino hai chini continue chwng thak khai tongo chini movement. Chini o movement ni bisingtwi chwng Delhi sorkarno sanai, Kendra sorkarno sanai je chini manthai soktai, chini Greater Tipraland state demand twiwi chwng lagator chini movement cholai tongo. Chwng sai mano chwng khnakha chini Meghalaya ni Mukhyamantri Chief Minister Conrad Sangma bo phainai, tei boni cabinet colleague rok phainai. Chwng expect khaio prai chini 30-40 hajar borok kuthumnai. Teibo kuthum mano. Chwng kha kamani puila puila chini gandani area no chwng nahornai. Nini Sodor area, West Tripura, Khowai. Chwng khnakha joto phaina muchugo. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni borok phainai. Chwng chini uansukma tei kwbang wngnai. Obono chini kaisa chini thansani mari tei chini o dabiro twino chwng khakao chini sara Tripura ni borok rok, je kha gwnang borok rok, chini warrior rok phaibainai, chini Maharaj to tongnaino, tei chini chief guest tongnai chini Mukhyamantri Meghalaya ni Conrad Sangma. Aboni bagwi chwng khakao omono puila history wngnai, chini anchalik dol Tipra Mothano chwngno phan rwnani bagwi, chwngno bo join khaina bagwi, chini movement no teibo kwrak khaina bagwi Meghalaya Mukhyamantri phai tongo. Abo bagwi chwng jottono koinai, chini kha gwnang borok rok, sara Tripura borok rok, chwng phainai 14 tarigo oro kaisa kotorma mega mass rally wngnai. Aro manjakna bagwi ang jottono koi sao, hambai.